Pada hadirin kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Geutanyoe umat Islam bak masa jinoe kadang-kadang hana tasadari lé droe teuh. Donya ka lagée nyoe geubri lé Allah Taala bala beumacam-macam bala, teutapi geutanyoe hana keuinsafan, hana keusadaran. Memang bala nyang geubri lé Allah Taala nyoe nyang hakikatnya bri Allah Taala, seubab jih beumacam-macam seubab. Dalilnya teuseubut dalam saboh hadis, "Idza fa'alat ummati khamsa asyarata khaslatan halla bihal bala'u." Apabila mengerjakan oleh umatku 15 perkara, yakni salah saboh dari 15 perkara tapeubuet oleh geutanyoe umat Muhammad nyoe, nyoe Allah geubi bala. Apalagi kadang-kadang kon lé saboh, maka taci ulang keumbali malam nyoe toh bala-bala, toh seubab-seubab nyang takeureujakan oleh geutanyoe umat Muhammad sehingga bala geubri oleh Allah Taala. Qila, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Tanyong lé sahabat, "Toh 15 peukara nyan ya Rasulullah?" Qala, "Idza kanal maghnamu duwalan," hingga akhir. Nyang peurtama, bila lé geutanyoe umat manusia nyoe tacok harta gob deungon hana idhin empunyanya. Tapakek laju harta gob po jih hana idhin. Adakala harta nyang tapakek nyan geutanyoe jak u blang. Óh watée tabloe tanoh nyan, ateueng jih lebar 40 senti, panyang ateueng meunurot panyang blang. Sithon, 2 thon, 3 thon tajak u blang geutanyoe. Dari ateueng 40 senti, uroe nyoe tinggai 20 senti teuk. 20 senti ka ijak dalam blang geutanyoe, nyoe geutanyoe meurampaskan hak orang. Ini penyebab utama untuk Allah geubri bala keupada geutanyoe umat manusia. Meunan cit, taneuk peugét pageue lampôh. Teutangga geutanyoe hana tahôi watée taneuk cor pondasi, maka tagleueng bak nyang galak droe teulaju. Ataupun tapiseuk ceuek u jalan, pokoknya lampôh geutanyoe ka kon lé bak batas droe jih. Nyoe hati-hati geutanyoe manusia nyoe meurampaskan hak orang dan buet geutanyoe nyan jeuet keu seubab untuk geubri bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan geutanyoe nyang ka meusangkot nyang deumikian, jeuet keu utang deungon seusama manusia. Hana meucéh utang tameu-utang hana tabayeue. Ateueh nama na hak orang bak geutanyoe, nyoe geutanyoe teurutang deungon orang laén. Hadis Nabi meungatakan, "Nafsul mu'mini mu'allaqun bidainih hatta yuqda anhu." Nyawöng geutanyoe ureuëng beuriman teupeunjara dalam kuburan. Makna mu'allaqun, kadang-kadang hinan na dua riwayat. Bak saboh riwayat, geuai makna mu'allaqun dalam kitab Fathul Wahhab, mahbusun, terpenjara di dalam kuburan gara-gara utang sehingga dilunaskan akan dianya utang. Meunyoe taneuk pike deungon pikeran nyang waras, 20 senti, 10 senti ateueng tapeuiseuk, meunyoe na saboh banja padé. Meunyoe 5 senti cit hana padé meusaboh banja pih. Hasil untuk tamiliki hana, teutapi keu jeuet sigalak ateueh. Padahai deungon seubab hareuta gob walaupun biôk siribée rupiah tamutang hana tabayeue, nyoe jaweueng geutanyoe teupeunjara di dalam kuburan gara-gara utang. Satu. Nyang keudua, jeuet keu seubab Allah geubri bala. Beurutang hareuta zakat. Geutanyoe peudagang-peudagang, trok thon tijarah geutanyoe bak buleuen Ramadhan umpamanya, ka trok buleuen Ramadhan, kareuna geutanyoe le teurutang deungon ureuëng nyang bak tamutang, peue teurutang tapeugöt rumoh, peue teurutang tabloe keundaraan, pokoknya teurutang. Na jakeuet Ramadhan nyoe lé geutanyoe 15 juta. Mupakat ngon isteri, nyoe tanyoe utang mantong le. Kali nyoe bék ilée taboh jakeuet, tamutang laju tacok aju jakeuet 15 juta, teukeue taboh sigoe. Nyoe geutanyoe peudagang tamutang jakeuet, desya besar dan Allah geubri bala. Peutani sawah geutanyoe jak u blang lagée nyan cit. Meurumpok padé 10 gunca, sigunca jakeuet. Óh lheueh nyan kareuna geutanyoe na peureulée péng, peue taneuk peugöt dapu, peue taneuk peugöt laén, pokoknya peureulée péng. Maka tapakat ngon isteri nyoe bék taboh jakeuet ilée sigunca kali nyoe. Ukeue taboh sigoe. Nyoe jakeuet troh watée hana taboh desya, tamutang jakeuet nyan Allah akan geubri bala. Meungeunai jakeuet padé, nyoe lagée haba bunoe ban sirab, ban masak. Bila ragu-ragu, tanyong bak malam Senin akan datang. Meunyoe lheueh geujaweueb lé ureuëng gurée nyang jaweueb, beda deungon peunyampaian malam nyoe, neupeutrok beurita lom bak lôn supaya lôn lôn rujuk di ateueh peunyampaian. Teumasok desya geutanyoe peutani sawah. Boh ceudieng padé, tajak u blang 3 mah, siamah blang ka jikab lé tikoh. Tinggai boh ceudieng. Bunoe uroe ka panen boh bak nyang hana boh ceudieng, nyang hana ikab tikoh. 2 mah meurumpok padé 10 gunca. Siamah teuk payah koh sigoe minggu teuk boh ceudieng. Nyan boh ceudieng nyan keunong jakeuet. Bila boh ceudieng lheueh tapanen meurumpok 2 gunca hana taboh jakeuet dua na lheueh, desya. Samati boh ceudieng keunong jakeuet. Keucuali boh ceudieng ka tabiarkan, lheueh takoh padé lé geutanyoe, hana tapike lé keu boh ceudieng nyan. Soe nyang cok-cok lam blang, nyan hana keunong jakeuet. Keusimpulan jih, boh ceudieng padé keunong jakeuet. Meunyoe hana taboh jakeuet lheueh takoh keudroe boh ceudieng, nyoe geutanyoe meudesya kareuna hana seb taboh jakeuet. Sang meunan uraian peunjeulasan meubék na salah lôn pahami di dalam kitab Bajuri bab zakat. Dua. Nyang keulhée nyoe nyang meurajalela uroe nyoe. Peue atra nyang keulhée meurajalela? Mengikuti suami akan keinginan isterinya. Geutanyoe suami han tapeuturot keinginan isteri, karu rumoh tangga. Óh watée tapeuturot keinginan isteri, dosa deungon Allah Taala dan seubab geubi bala. Contohnya, mengikuti keinginan isteri. Isteri geutanyoe anggota majelis taklim. Ka lheueh pakat-pakat ureuëng inong beuet bunoe uroe, umpamanya, uroe Rabu dikeue nyoe, geutanyoe tajak takziah salah sidroe jamaah geutanyoe meuninggai keuluwarga, ipat di Peureulak. Jamaah inoe lhon ibong, ka pakat-pakat. Keumudian troh uroe Rabu, ipeugah lé isteri geutanyoe bak geutanyoe, "Hai bang, hai abi, hai waled, hai walad." Peue kheun lé isteri? "Nyoe ilôn eunteuk poh-poh 9, pakat sama-sama jamaah majelis taklim, jak takziah kamoe Peureulak." Meunyoe tapeugah geutanyoe, "Bék neujak u Peureulak, jarak that," pasti karu. Han tabijak karu deungon isteri. Óh watée tabijak, dosa geutanyoe ngon Allah Taala. Inilah bila geutanyoe tabi idin, nyoe suami mengikuti keinginan isterinya. Ureuëng inong meunyoe jak bak buet-buet sunat, meunyoe hana mahram atau suami, tidak dibolehkan. Hadis Nabi mengatakan, "La tusafirul mar'atu illa ma'aha zaujuha au dzu mahramin." Tiada musafir seseorang wanita kecuali ada suaminya besertanya ataupun mahramnya. Meunyoe hana suami, hana mahram, han jeuet jak musafir, keucuali jak bak wajéb. Meunyoe jak bak wajéb, na idhin suami, ka jeuet jak. Meunyoe jak bak sunat, hana jeuet idhin bagi suami. Meunyoe jibri idhin, suami dosa, isteri pun dosa, dan bala Allah akan geubi. Umpamanya, bunoe seupôt kheun ureuëng inong isteri geutanyoe, "Eunteuk malam, malam Senin, ilôn reuncana lôn jak ikot majelis taklim u meuseujid." Nyan meunyoe jitham lé suami hana idin, suami dosa. Dan bila biet hana idin suami, isteri ijak laju, nyoe isteri hana dosa, kareuna jak beuet wajéb per detik. Hana saban lagée wajéb haji, wajéb umrah. Meunyoe bak wajéb fardhu ain, wajéb per detik, adak hana idin suami jeuet jak. Meunyoe wajéb siumu udeb sigoe lagée haji. Siumu udeb wajéb sigoe talaksanakan haji meunyoe sép syarat. Isteri geutanyoe jineuk jak u haji, kareuna jih na péng pusaka ureuëng syik jih. Ngon geutanyoe hana péng, nyan jilakée idin untuk jak u haji. Walaupun haji wajéb, apalagi haji sunat. Han jeuet jak isteri meunyoe hana idin suami. Kareuna wajéb haji, wajéb muwasa. Nyan ni hana wajéb beuthon nyoe laju, jeuet thon ukeue, hana thon ukeue, thon ukeue lom. Maka nyoe kheueh uroe nyoe seubahagian geutanyoe mengikuti keinginan isterinya. Hana sie hana pat tailak musafir wanita. Nyan taakui pun lé geutanyoe suami desya teuh, teutapi kareuna hana pat tailak. Adak na pat tailak tapi payah. Umpamanya, geutanyoe suami tajak u rumoh sakét tajak kontrol ulang. Sang ka meuri kureueng peunyakét teuh, tajak kontrol, teuh keudeh bak Dubir Mahmud. Keumudian ban troh keudeh bai pareksa, bai peugah, "Oh, min, droeneuh abi nyoe han jeuet woe nyoe, payah peunama meulhèe uroe paleng kureueng." Geutanyoe ka trok keudeh rumoh sakét, tajak ngon aneuk miet ataupun ngon supir, kon aneuk miet. Ta-HP lah u rumoh. "Ho neuh Umi, peue atra? Nyoe lôn ka ipeugah dokto han ibi woe, yôh peunama lhèe malam. Nyoe kheueh neumè bantai-bantai keunoe ju tika-tika." Ék jeuet? Han jeuet. Teutapi teupaksa. Tajak woe geutanyoe lom idi keunoe tatueng mak neumiet kheun payah. Memang payah. Tateupeue nyan han jeuet, tapi teupaksa, desya teutap desya. Banyak-banyak istighfar, banyak-banyak berzikir. Laén hana cara. Lôn akui le cit desya. Baroe jih jinoe rot seugi nyan hana lé, na laén teukadang. Peue atra desya lôn barokon? Barokon nyoe kon peugah lôn na keumampuan, bèk salah tapahami. Nyang peureulèe peugah desya. Payah taakui droe teuh meudesya. Baroe jih lôn keumampuan geubi lé Allah Taala saboh Honda Karisma. Aneuk lhèe baroe jih, baroe nyoe jumlah aneuk miet peuet. Beudôh dari Simpang Ulim woe u Bayu ngon Honda, ngon aneuk miet, sidroe aneuk miet. Lôn peugah bak Umi, "Nyoe idroe neuwoe laju ngon moto, hideh i Bayu untuk lôn preh." Ék jeuet, han jeuet, keupeue cit lôn peubuet? Payah that urusan. Meunyoe beungoh lôn woe ngon Honda dua ngon aneuk miet keudeh, sijeuem teungoh. Woe poh 7, poh teungoh kureueng ka troh keudeh. Keubah aneuk miet, jatueng mak aneuk miet. Bak jalan seupôt barô troh Bayu eunteuk, kheun payah. Memang payah. Ka tawoe jih ngon moto, Umi, ék jeuet, han jeuet. Keupeue cit tapeubuet? Kareuna teupaksa. Taakui droe teuh desya. Bahkan geutanyoe gurèe-gurèe seubahagian le desya geutanyoe gurèe ngon masyarakat. Beuteupeue droe masyarakat, kamoe gurèe seubahagian le desya, masôk lôn ilèe. Keujeuet meunan. Taseumeubeuet dalam gampông meulayeue phon nèk ibaroe jih, ho nyan ayah jih, mak jih, ho nyan jih, trok bak cucoe jih uroe nyoe. Dari nèk jih murit teuh trok bak cucoe murit geutanyoe. Uroe raya, uroe gét, buleuen gét, ijak u rumoh gurèe. Kareuna kamoe gurèe ubeuet-ubeuet nyoe hana rida. Watèe trok murit inong, salam, mumat jaroe, adak gurèe ngon murit desya. Nyang keujeuet beuna rida. Nyang tanyoe roh hana pakai rida, hana pakai ilèe. Insya Allah hana panyang umu, teuh halal pakai. Payah beuna rida aja. Nyang keujeuet kheun Abu Blang Bladeh almarhum, geutanyoe gurèe-gurèe le cit desya teuh, maka banyak-banyak berzikir. Nyang keujeuet uroe nyoe pribadi lôn kana moto walaupun brok-brok, rot seugi nyan hana lé desya, ék lam moto saboh moto, woe keudeh Bayu. Selesai masalah. Nyoe kheueh, meunyoe meunan adak meugeutem ureueng inong, bak-bak nyang jeuet keu meudesya geutanyoe suami, bèk geulaksanakan. Oh, na jak samariah, bèk geujak. Hana paih ngon jamaah, geulakèe idin. Pak, Nyoe dak meugeutem ureuëng inong demikian. Seulamat geutanyoe suami. Ka peuet. Ulhée. Nyang keupeuet. Mengikuti keinginan anak-anaknya. Nyoe merajalela. Uroe nyoe geutanyoe ureuëng syik mau tak mau payah mau. Keinginan aneuëk geutanyoe uroe nyoe beuna HP sapo-sapo. Han tapeunah, hana mungken kana ujian bak sikula pakai HP. Bah lheueh ujian, hana mungken takeubah, hana mungken tapeubloe. Ipakailah. Inilah orang tua mengikuti keinginan anaknya. Jeuet keu seubab Allah geubri bala keu geutanyoe umat Islam dalam donya nyoe. Óh lheueh nyan, ladôm aneuëk geutanyoe jilakée idin untuk jak mita péng u Malaysia, keuluwa nanggroe. Aneuëk agam hom lah, kon jeuet hom lah ilée. Nyoe aneuëk inong pih lakée idin. Keujadian bak nanggroe geutanyoe Aceh Timu. Óh watée ka musibah geubri lé Allah lah peue tapeugét teuma. Aneuëk inong jijak mita raseuki u luwa nanggroe. Sithon jijak mita raseuki ka jiwoe keunoe. Ban jiwoe keunoe jiwoe dua jih. Jipuwoe surat pernikahan. Na stempel, cap bak surat pernikahan cap boh gantang. Nyan kadi liar. Kareuna ka lagée nyan lé ureuëng syik, ka desya teubarokon, bék lé meusambong-sambong ceurita desya sampai mati ataupun sampai kiamat, maka geupeunikah balek aneuëk gobnyan. Lam buleuen nyoe ka lheueh pernikahan. Hana yakin teusah nikah nyan. Hom lah. Meunyoe mungken aneuëk geutanyoe jilakée jak mita raseuki u luwa nanggroe, aneuëk agam hom lah. Meunyoe aneuëk inong, meunyoe mungken bék tabri idin lah. Geupeugah lé ureuëng, ureuëng droen leubeh meungerti, leubeh-leubeh lôn ka lôn jak blah déh. Lôn bak saboh thon peureunah lôn jam MN Malaysia. Geupeugah lé ngon, "Hai gurée hai, aneuëk droeneueh, aneuëk syedara droeneueh, meunyoe ilakée jak keunoe hana pat tinggai hinoe, hana syedara jih, nyan leubeh gét bék tabri idin. Kon cit mandum-mandum salah, na nyang salah. Tatakot aneuëk geutanyoe rhoh lam salah. Nyoe kon lôn curiga mandum aneuëk inong jak keudeh salah, ka meunan. Na nyang salah." Maka adak jeuet, meunyoe mungken bék tabri idin. Meunyoe ka lheueh tabri idin ataupun hana tabri idin, ijak cit, ijak sidroe jih, óh teuwoe ka dua jih, peunikah balek trok keunoe. Óh lheueh nyan bék lé geutanyoe tapeumalée-malée droe teuh deungon tapeunikah aneuëk. Geutanyoe tateumpôh jalur nyang geuyue lé agama. Teumasok seubahagian geutanyoe malée, han tatem, lakée meuáh bila keunong, soe nyang keunong. Aneuëk geutanyoe nyang inong karu dalam rumoh tangga deungon suami jih, seuhingga dalam karu-karu nyan suami han ék jipike lé. Icah jih, italeuek lah taleuek lhée. Óh ban lheueh jitaleuek lhée, ka teulah. Keujeuet teulah, han meuleset peupatah nek-nek tu geutanyoe kheun jameun. Lheueh teumaleuek jén pih jiwéh, teuka gaséh leubeh nibak nyang ka-ka. Maka lheueh jitaleuek peurumoh jitaleuek lhée, ka teulah. Ban teulah, Ipeugah lom bak peurumoh jih aneuk inong geutanyoe, aneuk inong geutanyoe pih ka jeuet. Nyoe ilôn ka teulah, ulôn kutaleuek kah, ki teuma nyoe sinyak ipat dua boh. Meunyoe hana tamuwoe lom, sayang aneuk miet, ka sayang. Hom bak droeneuh, nyoe ék neupike, neupike, han ék bèk neupike. Ka, teusepakat dua ka galak lom. Peugah lé aneuk inong geutanyoe bak geutanyoe, "Hai bapak," geupeugah lé ayah aneuk miet, ayah sinyak, "nyoe ka teulah geuh, lheueh geutaleuek lhèe, nyoe keuh geupeugah geuneuk meukawen lom ngon lôn." Jalan keuluar, hai ayah hai, ilôn payah neupeukawen ilèe ngon ureueng laén. Lheueh lalu iddah ngon gobnyan lhèe goe suci. Nyoe seubahagian ureueng syik han geutem peunikah aneuk geuh. Hai kulét peunikah kah teungoh kata kamoe lom ka paké lom. Peunikah laju. Óh lheueh tapeunikah aneuk geutanyoe deungon suami nyang laén. Seb syarat na wali, na saksi dan na jeulamé, walaupun saboh Quran. Ka sah nikah. Óh lheueh nyan iwoe suami keudua nyan, simalam mantong ka jeuet. Óh nyan jitaleuek. Lheueh jitaleuek preh lalu iddah lé lhèe goe suci. Ban ka na lhèe goe suci, peukawen lom ngon lakoe sot. Sah. Bèk malèe teuh. Istilah geutanyoe ureueng duek di nanggroe Aceh, meukawen ureueng inong ka lheueh taleuek lhèe meukawen deungon suami nyang laén, geukheun nyan peucina buta. Meukawen ngon Cina buta. Meunyoe itanyong lé ureueng tanyong, nyan idroeneuh ka neupeugah ureueng inong ka italeuek lé suami taleuek lhèe haleue lom keu suami sot, meukawen ilèe isteri nyan ngon Cina buta. Pat meutuléh nyan Cina buta? Na ayat, na hadis? Hana. Ayat nyang na meutuléh, "Hatta tankiha zaujan ghairah." Sehingga barô haleue isteri nyan keu suami pertama, menikahlah dengan suami yang lain. Keupeue cit lé geutanyoe tapeugah Cina buta hana meudali pih nyan? Meunoe, meunyoe geutanyoe na tabeuet kitab lapan, kitab Jawoe, Jam'ul Musannifat, geupeugah lam kitab lapan nyan. Deungoe ceurita, ureueng Aceh jameun nèk-nèk droe cukup lagak, gèt that wibawa. Geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe hana gèt lé, tapeubrôk droe keudroe teuh. Keujadian bak masa jameun, ureueng duek di nanggroe Aceh Darussalam lagèe haba nyan cit jigoda lé syaitan, ka lheueh geutaleuek peurumoh geutaleuek lhèe. Lheueh taleuek ka teulah. Ban teulah geuneuk meukawen lom peurumoh sot. Geujak mita ateueh huköm, geujak bak ngon, "Hai ngon hai, neubantu lôn siat." "Peue lôn bantu droeneuh?" "Lôn ka teulah that-that lôn taleuek peurumoh taleuek lhèe. Teutapi peue tapeugah teuma ka lheueh teujadi. Nyoe kheueh reuncana lôn neuk meukawen lom ngon peurumoh sot. Neumeukawen ngon peurumoh lôn siat." "Oh, meuhan kutem lôn sép malèe teuh." Tameukawen ngon peurumoh gob siat, ngon huköm sah. Ho nyang geujak lé Teungku Linto nyan hana ureueng Aceh nyang tem. Keubeutulan di nanggroe Aceh bak masa nyan, na sidroe mualaf ureueng Cina buta itamong Islam. Asli buta. Geujak lah bak Cina buta nyan, mualaf jih ka Islam. "Hai mualaf hai, ilôn payah kabantu siat." "Peue atra kubantu droeneuh?" "Ka meukawen siat ngon peurumoh lôn untuk meusigoe minggu, óh lheueh nyan ka taleuek lôn kawen lom peurumoh sot." Item lah Cina buta. Cina pane teupeue droe jih. Hai lakèe bantu, ibantu jih. Sama Allah. Maka nyoe kheueh geuboh nan lé ureueng Aceh jameun sampoe ngon uroe nyoe. Ureueng inong italeuek lhèe lé suami meukawen, suami keudua meukawen ngon Cina buta. Kitab lapan, Jam'ul Musannifat. Isya ka troh watèe. Meunyoe tajak seumayang laju, sulet urusan. Maka hana taseumayang dilèe jeuet, na seubab, na alasan, teutapi beuna azam, cita-cita. Isya nyoe lôn seumbahyang dalam watée lheueh beuet siateuek, insya Allah, nyan azam. Huköm azam wajéb. Lôn ulangi siateuek biasa lôn peugah. Nyang peureulée, meunyoe eunteuk salah peunyampaian lôn, supaya bék lé salah peunyampaian bak teumpat-teumpat nyang laén, maka soe nyang na ragu neutanyong bak malam-malam Senin akan datang. Azam dua macam. Azam am, azam khas. Azam am, ban troh umu geutanyoe, meunyoe ngon thon 15 thon, meunyoe aneuëk inong kadang-kadang 9 thon umu ka troh halangan tinggai seumayang, nyan ka balek aneuëk inong. Ataupun 9 thon kureueng 15 uroe. Meunyoe kureueng 20 uroe, nyan gohlom troh umu. 9 thon kureueng 20 uroe. Ka na darah haid, nyan kon darah haid, darah paset. Maka aneuëk tuléh tanggal lahé beuhati-hati. Bék buleuen Masehi, payah buleuen langét. Ka balek, wajéb azam am. Seuluruh keuwajéban dalam agama mandum lôn keureujakan. Seuluruh larangan lam agama mandum lôn tinggalkan. Wajéb, meunyoe hana desya. Oh, baroe jih hana ta-azam, malam nyoe barô tateupeue haba teukeudi, malam nyoe azam, desya likot, taubat. Nyang keudua, azam khas. Seutiap trok watée seumbahyang, wajéb tajak peubuet seumbahyang laju. Meunyoe na keusibukan hana tapeubuet jeuet deungon syarat azam, lagée malam nyoe. Ban limong boh watée seumayang deumikian. Padub minét teuk? Ka abéh. Biôh teuk meungeunai bunoe Cina buta. Maka bila aneuëk geutanyoe ka jimohon jiklik-klik bak geutanyoe ureuëng chik, iyue peukawen droe jih deungon Cina buta untuk sah jih jimeukawen ngon lakoe sot. Nyan bék malée teuh, bék tadhôt-dhôt aneuëk nyan, talaksanakan laju. Teutapi geutanyoe wali payah tameurunoe ilée meunyoe hanjeuet teuh, kiban hanjeuet. Kadang-kadang takheun lé geutanyoe bak Cina buta nyan ataupun suami nyang keudua nyan, "Kana nyoe lôn wali, nyoe rabaro, nyoe teungku linto, nyoe saksi dua droe, lhée droe. Lôn peukawen aneuëk lôn keu droeneuh deungon jeulamé saboh Al-Qur'an simalam." Hana sah nikah. Dalam akad nikah bék boh batas. Bék ilée tapeugah simalam, meu 10 thon tapeugah hanjeuet. Lôn peukawen aneuëk lôn keu droe deungon jeulamé seukian dalam masa 15 thon, hana sah nikah. Seubeulom peukawen ataupun seusudah nikah tapeugah bak Cina buta, suami nyang keudua nyan, "Nyoe peureulée lôn, lôn peukawen aneuëk lôn keu droeneuh, supaya ngat haleue lom aneuëk lôn meukawen ngon lakoe sot. Nyoe kheueh sidroeneuh simalam mantong." Di luwa akad peugah, bék peugah lam akad. Nyan hana muphom payah meurunoe. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kamu kepada orang mengerti kalau kamu belum mengerti. Nyang paleng susah uroe nyoe, nyoe mungken bila na beda-beda lagée bunoe lom, neupeusukses. Aneuëk geutanyoe ka italeuek lé suami. Umu aneuëk inong geutanyoe 45 thon, 40 saban cit. Pokoknya gohlom trok umu 62 thon. Óh lheueh nyan aneuëk inong geutanyoe nyan na peunyakét sajan jih, seuhingga uroe nyoe ka hana lé mén. Ka italeuek lé suami, taleuek lhée. Umu jih 45 thon. Nyoe aneuëk geutanyoe umu barô 45 thon, meunyoe hana lé mén kareuna na peunyakét, maka hana sah tapeukawen dilée seulama gohlom meuteumeung lhée goe suci. Meunyoe han item meuteumeung lé lhée goe suci kareuna jih sakét, jak bak bidan, jak bak dokto, peue disuntik, peue jijieb ubat, beumeuteumeung lhée goe suci. Meunyoe ka meuteumeung lhée goe suci, ka jeuet peukawen aneuëk nyan deungon suami nyang keudua. Lheueh sép syarat italeuek lé suami keudua, jimeuiddah lom lhée goe suci, barô haleue ngon luwa suami sot. Meunyoe han meuteumeung lé lhée goe suci peue ngon ubat jieb, ubat suntik han meuteumeung, nyan aneuëk inong geutanyoe nyan hana sah tapeukawen ngon suami keudua seulama gohlom trok usia 62 tahun. Bék pike ngon akai. Sepakat ulama mengatakan demikian, hana khilaf. Meunyoe aneuëk inong nyan hana lé mén kareuna hana peunyakét, gadôh keudroe, hana peue seubab gadôh. Nyoe khilaf lhée kaul. Peundapat nyang kuat barô sah meukawen aneuëk inong nyan beumeuteumeung lhée goe suci, han meuteumeung lhée goe suci, payah preh beuna umu 62 thon. Peundapat nyang keudua dhaif, beuna umu aneuëk inong nyan 50 thon. Peundapat nyang keulhée mazhab laén, jeuet meuiddah sithon. Maka hati-hati bab pernikahan. Maka hai geutanyoe suami-suami orang, béklah watée icah geutanyoe tataleuek lhée laju, taleuek sa meutai lé. Lheueh taleuek sa kon ka jatoh taleuek, singoh teulah tarujuk. Bék cepat-cepat laju taleuek lhée. Sa dilée mantong. Mudah-mudahan seulamat. Nyan, penyampaian nyang demikian nyan masalah raya panyang. Bila na keujadian aneuëk geutanyoe ka lheueh jitaleuek lhée, tapi taneuk peukawen ngon suami laén, jih hana lé mén, nyoe jak tanyong bak gurée-gurée. Meunan lôn pahami meubék na salah. Nyang peurtama kitab I'anatut Talibin juzuk 4, nyang keudua kitab Nihayatuz Zain. Sang beutôi bak lôn pahami. Bila cit eunteuk ragu-ragu, neujak teumanyong. Ka abéh peuet peukara seubab geubi bala, mengikuti keinginan anak-anaknya, maka uroe nyoe bloe HP keu aneuëk miet bahaya. Ka tamaklumi. Ha, tho plueng lé, ka keu lagée nyan. Saboh teuk nyang keulimong. Masalah 15 boh, limong boh malam nyoe ék tasampaikan. Nyoe na watée bék na halangan, pajan-pajan tasambong keulayi. Meunyoe tarasa-rasa sang peureulée. Meunyoe tarasa-rasa limong macam nyang ka lheueh lôn sampaikan nyoe sang hana peureulée, bék lé tasambong. Sang peureulée tasambong. Mantong-mantong tu, saboh tu. Nyang keulimong, daruhaka deungon orang tuanya. Uroe nyoe aneuëk-aneuëk hana yo lé daruhaka ngon ureuëng syik. Maka adat jeuet geutanyoe ureuëng syik tameudoá seulalu keu aneuëk, bék daruhaka jih deungon geutanyoe. Tateumpôhlah jalan, leubeh-leubeh lom nyoe geutanyoe buleuen Maulid, peuet buleuen tarayakan Maulid. Asai na tarayakan Maulid tapeugah bak Allah Taala, "Ya Allah, deungon beureukat lôn rayakan Maulid uroe nyoe ataupun malam nyoe, neubi, ya Allah, lôn seukeuluwarga bahgia kamoe donya akhirat, dan neubi, ya Allah, aneuëk lôn bék daruhaka ngon kamoe ureuëng syik." Insya Allah, doá ureuëng syik Allah geuteurimong. keudali jih. Teuseubut di dalam saboh kitab, lam kitab Jawoe na, Siyarus Salikin, juzuk 3. Sidroe aneuëk muda bak masa Nabi Sulaiman. Nilai peugah doa ureuëng chik. Nabi Sulaiman bak saboh uroe neujak u laôt deungon angén. Nabi Sulaiman meunan geubi mukjizat lé Allah. Jeuet geupeugah haba ngon syaitan, jeuet geujak ngon angén, jak di udara ngon angén. Ka geujaklah u laôt nyang paleng lhok. Ban trok keudeh u laôt, geulombang cukôp raya-raya. Kareuna soe nyang kalon geulombang nyan ngeuri, maka geupeugah bak angén, "Diamlah!" Ié meunyoe angén, aman laju laôt, hana geulombang. Keumudian geupeugah bak syaitan, "Hai syaitan, kanom siat keudeh bak punggong laôt, jipa bak punggong laôt na saboh peuti dari mutiara putéh. Kacok siat kapeuteungoh keunoe u darat." Jinomlah lé syaitan. Siteungoh peurjalanan nom syaitan ka han ék lé inom, lagée ureuëng syaitan. Ka beuhuek jih, iteungoh lah. Ban iteungoh ka han ék, geuyue bak syaitan laén, "Hai syaitan, kanom siat keudeh bak punggong laôt untuk kacok saboh kubah putéh dari mutiara putéh." Inomlah syaitan keudua. Trok keudeh punggong laôt, jipeuteungoh lah kubah. Ijoklah bak Nabi Sulaiman. Ban geukalon lé Nabi Sulaiman, peuti nyan, kubah nyan teutôb. Taneuk peuhah hana tatu'oh peuhah. Geumeudoalah bak Allah Taala. Ban lheueh geumeudoa Nabi Sulaiman, teuhahlah tông nyan. Ban teuhah tông nyan ka geukalon lé Nabi Sulaiman aneuëk muda di dalam seudang sujud. Hireuen Nabi Sulaiman, keujeuet nyoe manusia nyoe pat lam laôt lam peuti, pat ipajoh keu makanan, dan han meuninggai, hana itamong udara. Geutanyonglah lé Nabi Sulaiman bak aneuëk muda nyan, "Hai aneuëk muda, kah peue dari golongan jén ataupun dari golongan malaikat?" Jaweueb aneuëk muda, "Ya Nabiullah, lôn kon dari jén, kon dari malaikat, lôn dari manusia, aneuëk Adam." Keujeuet teuma lagée nyoe keuleubehan kah geubi lé Allah Taala, hinoe ka duek dalam peuti nyoe ka ibadat, pajan ka pajoh makanan, pane makanan? Jaweueb aneuëk muda, "Hai Nabiullah, óh watée lôn deuk, udeb laju bak kayée lam aneuëk batée nyoe, timoh bak iteubiet boh laju dan na ié-ié hinoe dalam peuti nyoe. Óh watée ka troe lôn gadôh bak kayée nyan, Allah Maha Kuasa. Óh lheueh nyan pajan teuma ka turi ka troh watée uroe, pajan ka tujan ka malam, hai Nabiullah, óh watée ka iteubiet mata uroe, kubah nyoe putéh, óh watée ka malam, kubah nyoe itam." "Oh, meunan nyoe, ya Nabiullah. Keujeuet teuma sampoe lagée nyoe keuleubehan geubi keu kah lé Allah Taala." "Ya Nabiullah, lôn meunurot keumampuan lôn, lôn seulalu beurbakti keu ureuëng chik. Mak lôn peureunah udeb dalam masa tuha. Óh watée mak lôn han ék lé geujak, lôn tingkue, lôn kok beurbakti keu mak. Mak lôn han ék geupike keu ateueh peurbuatan jasa baék lôn keu gobnyan." Maka geukheun geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, aneuëk lôn nyoe," nyoe peureulée peugah doa ureuëng chik. Bék gom paleuet keu aneuëk, kah keu aneuëk ku, durhaka, bék. Doa bak Allah. Deungon beureukat Maulid leubeh gét. Doa mak keu lôn, "Ya Allah, aneuëk lôn nyoe singoh óh watée habéh umu lôn, neubi teumpat ibadat jih beunyaman, bék di udara, bék di bumi." Nyoe keu laôt. Lheueh meuninggai mak lé aneuëk muda nyan, ijak u kuala binéh pasi, itreun dalam ié, Teungoh iduek jidong-dong dalam ié ka hanyok saboh kubah. Hanyok-hanyok toe ju ngon jih keunan, ban toe teuh hana tutôp. Ités tamong lam kubah nyan laju, tutôp lom, gadôh ju keudéh lam laôt. Inilah beureukat doa orang tua. Nyoe ban aneuëk beurbakti jih keu ureuëng chik. Uroe nyoe aneuëk geutanyoe kadang-kadang na limong aneuëk teuh. Mak ka sakét, ayah ka awai meuninggai. Sajan mak aneuëk tuleuet. Ka lheueh jak pareksa rumoh sakét Lhok Nibong, Pantai Bidari, ipeugah yue ba bak Dubir Mahmud keudéh. I-HP teuk abang jih, "Hai bang, nyoe mak ipeugah lé dokto yue ba keudéh u Idi. Nyoe payah neujak droeneuh singoh." "Umi, ndék, kapeugah bak kakak mantong, ilôn sibok ku." I-HP kak jih, "Hai kak, nyoe mak payah ba rumoh sakét, payah neujak droeneuh, abang ka sibok." "Umi, lôn hanjeuet kujak, hana idin keupala ku." Limong aneuëk meusidroe hana watée untuk jak khadam mak jih, paki. Hom, bukan salah anaknya, orang tuanya lah yang bersalah. Maka uroe nyoe aturan-aturan yang sunat bak bayi-bayi talaksanakan dengan sebaik-baiknya. Lôn pabéh nyan untuk hana watée laén ka hana. Barokon, barojéh, hana taikuti aturan nyan boleh-boleh saja karena lingkungan gét. Uroe nyoe adak jeuet taikuti aturan nyan walaupun kon wajéb. Keulebihan pasti ada, meunyoe Allah geuteurimong. Óh ban lahé adék bayék. Óh lheueh nyan na keuluar ari-ari ataupun adoe keu geutanyoe. Nyoe bak bayi nyan talaksanakan aturan sunat. Azan, iqamah, surah Ikhlas, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nan sagai. Hanya "Inna anzalna", surat pendek. Deungon beureukat surat "Inna anzalna" nyang tabaca bak punyueng bayi nyang lahé keunoe donya, insya Allah aneuëk nyan seulamat dari zina seumur hidupnya. Uroe nyoe zina di mata keupala. Laksanakan amalan-amalan sunat nyan. Óh lheueh nyan cok ari-ari adoe. Biasa adat bak geutanyoe adoe nyan masyik nyang meulaksanakannya. Bék bak masyik adoe nyan. Hai mak tuan, hai mak droe, peugah bak suami, peugah bak meulintée teuh nyan. Adoe suami leubeh baik meungurusnya. Keujeuet leubeh gét suami meungurus ari-ari. Ureuëng inong meulahérkan geuéh dalam darah. Lé geutanyoe suami tacok adoe ubé boh u tarhah, tamat-mat darah. Rupanya meunoe lagée tanyoe meutamah rasa cinta sayang keupada isteri. Cok adoe ba bak kulah, nyan na kulah i rumoh. Hana kulah ba bak mon, rhah beugleh. Óh watée lheueh tarhah beugleh, cok adoe bungkôh lam ija putéh. Hana bungkôh pih jeuet, cok adoe boh lam kanot tanoh. Beu kanot tanoh, bék beusoe, bék platina, bék aluminium. Kanot tanoh nyang barô, bék kanot tanoh peuiték. Ban kana 5 buleuen kandongan jak bloe kanot. Woe u rumoh kadang poh 3 keujadian, poh 3 malam. Ka tabungkôh adoe ngon ija putéh, ija putéh, ija barô, bék ija putéh bajée aneuk miet hana isok lé. Bloe meu-30 senti. Bungkôh adoe ngon ija putéh pasoe lam kanot tanoh nyang barô, ija putéh barô, kanot tanoh barô, ija putéh ija kafan pih jeuet. Ka, meunyoe na bungong-bungong di lampôh teuh ataupun bak pageue, cok bungong peuduek lam adoe, lam kanot. Bék cok bungong bak pageue gob, ceumeucue nyang peunoh aneuëk ceumeucue singoh. Ka, óh lheueh nyan adoe kana dikeue dalam kanot, nyang meulaksanakannya suami leubeh gét. Nyang peurtama tabaca istighfar sigoe. Fatihah sigoe, dua syahadah sigoe, seulaweuet sigoe. Lheueh tabaca sigoe-sigoe padum-padum macam nyan, takheun bak adoe ari-ari, "Diamlah, jangan engkau banyak menangis, jangan engkau bersikap kekerasan terhadap orang tuamu." Deungon beureukat takheun nyan, insya Allah aneuëk nyan han berkekerasan terhadap geutanyoe ureuëng syik. Meunyoe meunan uroe nyoe han jeuet keu hireuen teuh, seubahagian aneuëk tadeungoe ceurita-ceurita bahkan deuh takalon. Jikoh takue ma, jikoh takue nek jih, bukan salah anaknya, orang tuanya lah yang bersalah. Jangan engkau bersikap kekerasan terhadap guru-gurumu. Bék ngon gurée. Uroe nyoe han jeuet keu hireuen teuk bak sikula irhom gurée jih, bak rumoh beuet isoh teungku jih. Salah orang tuanya. Jangan engkau bersikap kekerasan terhadap saudara-saudaramu. Han jeuet keu hireuen teuh uroe nyoe aneuëk geutanyoe ji-HP mak jih jeuem poh 12 uroe. Mak, peue neuk? Abang pat geuh na nyoe pat teungoh pajoh bu, óh hana peue, hana kuwoe lôn ilée. Hai tem sapat adék ngaduen lagée ié ngon minyeuk, bukan salah anaknya, orang tuanya lah yang bersalah. Kah hai aneuëk, beugét akhlak, budi pekerti, sopan santun nyang baik. Peugah nyang gét-gét peue nyang peugah lom, bék tajam jaroe, peue nyang peureulée peugah, peugah. Óh watée ka seuleusai tapeugah nyang gét-gét nyan mandum bak ari-ari, ari-ari meuhubungan ngon bayi. Óh lheueh nyan taseuôt keudroe teuh, "Iya, iya, iya." Lhée goe. Cok ari-ari dalam kanot, kanot-kanot jak tanom keu depan rumah. Bék keu beulakang. Hikmah sempena tafaul tanom keu depan rumah. Insya Allah aneuëk geutanyoe singoh meunyoe geukabul lé Allah, jadi peumuka masyarakat. Na pat ipakée aneuëk geutanyoe, iyue dong imum, iyue peuleupasan janazah, pokoknya na pat ipakée. Jadi peumuka masyarakat. Han aneuëk geutanyoe lagée almarhum Amat Keurabat peugah. Aneuëk seubahagian lagée tapée pungo, tayue jak ukeue itoh geuntot, jak ukeue iseupat teumét. Teungku imum, dak imum, mandum hana beutôi bak jih, sidong jih meuhiteng. Kok le protes jih lam gampông. Inilah mandum-mandum nyan bukan salah anaknya, kita orang tuanya lah yang bersalah. Óh lheueh nyan lagée biasa jinoe ju peudeh apui di ateueh adoe nyan, meutujoh seupôt. Ngat seugar badan bayi, bék sijuek. Óh lheueh nyan ka seuleusai hana lé tapeudeh apui, cok bak bungong pula di ateueh, ataupun pasu bungong peuduek di ateueh. Nyan bukan suatu kewajiban, tetapi ada kelebihan. Meunan tersebut di dalam kitab, bukan rekayasa. Inilah kelengahan, kekurangan, kesalahan kita orang tua terhadap anak-anak geutanyoe. Maka adak jeuet, nyoe kheueh aneuëk muda geutanyoe calon linto barô, jih hana jak beuet u dayah. Aneuëk mudi geutanyoe calon dara barô, hana jitupat pesantren. Majelis taklim mingguan pih hana jiikot. Nyan sibuleuen dua buleuen teuk gohlom pernikahan tayue ikot manasik. Bukan manasik haji, manasik perkawinan. Bék hana jiteupeue kewajiban lé linto keu dara barô, hana jiteupeue kewajiban lé isteri keu suami. Kadang-kadang aneuëk inong sayang jih keu HP ngon keu lakoe jih. Suami jiwoe samadiyah poh 10 malam. Nasi lagée jinoe poh 3 malam leupah samadiyah hom. Poh 10 malam iwoe. Khauri ka lheueh bunoe, pép-pép rukok, eu TV siat, ka 10.30. Poh 11 leubeh kureueng, kheun suami, "Jeuem ka poh 11 malam, peue jak taistirahat." Ya éh droe laju. Nyoe isteri nusyuz dosa besar. Maka ikot manasik. Seubahagian rumoh tangga uroe nyoe keucewa. Le that masalah-masalah keucewa udeb. Maka banyak-banyak geutanyoe beuzikir. Dalam zikir nyan beurôh keunan tabaca ayat 1000 dinar. Dalam zikir nyan beurôh keunoe tabaca lhée macam a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ata biasa. A'udzubillahi minasyaitonir dasimir rajimi wa jundihi wa abnaih. Aku berlindung dengan syaitan yang namanya Dasim dan tentera-tenteranya dan anak-anak cucunya. Si Dasim jipeukaru suami isteri, beukaru lam rumoh tangga. Nyang keulhée, a'udzubillahi minasyaitonir tabarir rajimi wa jundihi wa abnaih. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang namanya Sabar, tentera-tenteranya dan anak cucunya. Mudah-mudahan, insya Allah, selamat, bahagia dunia dan akhirat. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan banyak-banyak berzikir dapat menenangkan hati. Inoe kheueh nyang dapat sampaikan bak malam nyoe. Pat nyang kureueng jeulaih, ragu-ragu ataupun yakin deukon, nyan tanyong bak gurée malam Senin akan datang. Insya Allah, mudah-mudahan hana teujadi keukeliruan.